Saluton, mi nomigas Joshi kaj mi parolas al vi el Kalifornio, Usono. Mi eklernis Esperanton kiam mi havis 4 jarojn, do ĝis nun mi parolas ĝin dum preskaŭ 9 jaroj. Laŭ mi, Esperanto estas interesa lingvo pro tio ke ĝi estas tre juna kaj havas tre novan junan kulturon. Sed mi ne pensas ke ĝi estas tute neutrala, tute egala, tute perfekta lingvo, do ne kredu je tiuj kiuj diras ke ĝi estas la plej bona lingvo de la mondo. Male ne kredu je tiuj kiuj diras ke ĝi estas mortinta lingvo. Ĝi ne estas mortinta, ĝi ja vivas. Nu, pri mi, nuntempe mi loĝas en eta urbeto kun 60 homoj. Mi laboras en la vendejo de miaj avoj. Antaŭ de tio, mi loĝis en intensa komunumo kun 40 homoj. Kaj tie mi metis lernantes kiel capromelkisto kaj paŝtisto. Mi parolas la anglan denaske kaj mi lernis ankaŭ la hispanan kaj usonan signolingvon, do kompreneble mi ŝatas lerni kaj studi lingvojn kaj pro tio mi lernis Esperanton. Nu, mi ne pensas kion diri plu, do dankon por aŭskulti min. Espereble mi ne revidos la videon kaj vidas ke mi fuŝis multe pri la akuzativo. Ĝis.